Lamdon kachetok aputhak song 24 asong atum ning kangsamsi kachepaklang ajok Avinash Ronghang aphan police atum pen kinep kangnang. Sobita Hansepi lapen ajirpi Anisa Ingtipi atum aphan pangthek thekthe atum apran karmut aputhak sodak pen kachesong asai kedeng. Porokha entry gate along song throk risim kangtang ke-ot asong atum aphan kangthum karni. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Rasing Jayanti Katharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Risim kangtang ke-ot asong song throk state government lapen central government atum pen monsam alamdon chetokdet aphi song 24 asong atum ning kangsamsi kachepaklang ajok police atum pen Avinash Ronghang aphan kinep kangnang pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Karbi akhei apharman kedamtang Chiti niphai 5 arni Diphu rongsopi along lamdon kachetok aputhak song 24 asong atum pen ning kangsamsi chepaklang pen kachesong pon ajok police atum pen Avinash Ronghang aphan kinep kangnang pon abirta ripdun long. Apiso amen pen contract crore crore corruption keklem inut a-CM, Karbi Anglong CM. Karbi akhei do me kepran nangji pulo no. Nephan pini jail nangpeng. Karbi akhei do jail nangpeng. Song 24 kachesong. Karbi akhei do jail nangpeng, kachesong pini. People pini nephan jail nangpeng. Tuliram Ronghang adai chen bek nangji Karbi aphurkimo lapen Karbi atum me prang non. Komatlo kechokche? Assamese, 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 Assamese. দুৰ্নীতি একদম চিপ হয়। কাৰ্বি আংলঙৰ CM নহয়। এই দুৰ্নীতি কৰা তাৰ কিবা হয়। এইটো কাৰণে আমি ধিক্কাৰ দিছো এনেকা CM-ক। আমি আজি জেল ভৰাইছে, তুলিৰাম ৰংহাং মোক জেল ভৰাইছে। আমি আমাৰ কাৰ্বি স্বাৰ্থত, আমাৰ ট্ৰাইবেল স্বাৰ্থত আমি কাম কৰাৰ কাৰণে আমাক এনেকা শাস্তি দিছে। আমাক জেল ভৰাইছে। আমাক জেল ভৰাইছে। এইটো দায়িত্ব তুলিৰাম ৰংহাং টিম কাৰ্বি আংলং দায়িত্ব কৰিব লাগিব। না, ইয়াত কাৰাপশ্যন কৰি আছে কাৰ্বি আংলং। কাৰ্বি আংলং কোটি কোটি টকা কাৰাপশ্যন কৰা তুলিৰাম ৰংহাঙক মুৰ্দাবাদ দিছো মই। আজি ধিক্কাৰ দিছো এনেকা CM-ক। তুলিৰাম ৰংহাং মুৰ্দাবাদ। Chokihola Police Station keparlo Chiti niphai 6 arni adap porphai 11 ra achitim apor malom pen Bogijan New Market pen Chokihola Police Station an Nilip Nimarli Chingthur asong atum pen armu kachejeng pen kachesong asai kepido pon abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Kedamtang Paipai achiklo niphai 28 arni Koilamati Inglong ahavar Upper Degrum along banghini so-arloso Sobita Hansepi lapen ajirpi Anisa Ingtipi atum jirpipi langroi ok kachutur dam ahut pangthek thekthe otlangno atum banghini aphan apran karmutdet aputhak Nilip Nimarli Chingthur asong bang 200 sose atum chepengsi Chokihola Police Station along an palidam pen so-arloso banghini aphan apran karmut atum aphan longlote Nilip Nimarli Chingthur asong atum arideng nanghodaidet aphisi thana along an hodai damthupo lapen kesung kepho so-arloso banghini api apo atum along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang palidam vek nangji pusi alanglitum pen ningje. Lapen otlangno atum aphan nep ingnang longle tiki kachesong ingtonte puta Nilip Nimarli Chingthur asong ameiphi Milika Kropi, Kongchunbang Priya Hansepi lapen Bidisar Pi, Kakrung Taropi atum pen pachini. Nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong pensi labangso kachesong dengponlo. Nelitum ke ahokpet a-justice long nangpo, nelitum OC sir aphan sitame nelitum request lo. Jitu labangso report kevangji arni, labangso report jongsi nanglepo pulo tangte aphrangsi nelitum Nilip Mohila So-arlo Asong aphansi labangso report angthek nelitum aphan nangpaklang nangji. Nelitum si aphrangsi ingsaiji ansi police arideng hodaiji la-an henlo, kardom. Nelitum ke jo chesong nangkok, chesong vek nangji, nelitum ke ning dukpik, ning kangpiklo labangso alam ke. Athe nelitum so-arlo atum aphan lapu-an nelitum aphan nangkelang re. Monit atum chinghon thekthepin pen, chingjinso thekthepin pen, so-arlo aphan aman avepin pen nelitum aphan lapu-an nangkelang rem apotsi nelitum ke ning dukpik, ning oipik apotsi, ning jangjepik apotsi nelitum ke pini chepengdetlo laso. Pini labangso ladak thana along nangtum kevang abang akemang abang ke? Nelitum akemang abang henlo, la henlo jo. Nelitum la OC sir aphan sitame mo mantune le labangso nelitum muso banghini aphan apran endet atum aphan mantune le longpo pusitame nelitum aphan ke labangso osomar aphan ke pathi vek apran envek abang aphan ke nelitum arideng nanghodaiponsi nelitum abangsi puthot ladak thana police along sita nangthonthuji, nelitum si aphrangsi arjulong nangji laso. Ante nanglitum labangso kachesong ke longle tik ke iriri? Nelitum ke ingtontelo labangso kachesong abang. Chesong bompo. Chesong bompo. La muso banghini atum aphan pathi atum longle tik ke. Aphrang phrang sitame hala Sumila Ronghangpi aphan sita, muso aphan sitame halabangso sita, police arideng hodai si, police arideng hodai lo non pusitame nelitum ahokpet akangsai longledet pusi nelitum ning dukpik. Lasi pini ke nelitum ta Nilip nimarli an ke chingrumsi, nelitum ta labangso chepeng pen nelitum ke non kevangji pini arni chot kali. Non kevangji ko mane akorte jongsi mane amuso aphan jongsi lapuson videtle putangte nelitum ke nahok sitame chetodun vekpo, nelitum ke cherapdun vekpo, lapen nelitum ke ingtontelo. Tangte nangtum ahin pen labang kevangji mate labangso akesung along nangcherapdunji aphan nangtum Karbi Anglong along ke arat aphan nangtum pilo nangli puponji ke? Nelitum kepuponji ke lahenlo, Karbi Anglong kethe keding kechari atum sitame nelitum aphan ta ansose ardi nangkepidunji aphan, ansose o Karbipi mar atum ta thekserlo. Non ke chinilo. So-arlo aphan kachine abang pavir nang ma? So-arlo aphan kachine abang pavir nang ma? We want justice! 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 Karbi Anglong pen Hojai District adoi ahoi Vuthung Aji mate Porokhowa entry tax gate along Karbi Anglong apharman peace accord chetokdamdet pen aphi Karbi Anglong kachevangthu ahut song throk risim kangtang ke-ot asongja atum aphan kangthum karni kepidopon abirta pherangke Raju Kathar lapen Rajiv Bey pen nangkelo abirta. Karbi Anglong pen risim kangtang ke-ot asong KLNLF, PDCK, KPLT lapen UPLA asong state lapen central government atum angbong Chiti niphai 4 arni New Delhi along monsam alamdon mate peace accord chetokponlo. Labangso peace accord lake Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong aphan pura ason ason amo dengponlo mate monsam alamdon along chetokponlo. Delhi rongsopi along monsam alamdon chetokdamdet aphi Karbi Anglong kachevangthu ahut Porokhowa entry tax gate kangthum karni kepidopon abirta ripdunlong. জনগোষ্ঠীৰ যি দল সংগঠন, তেওঁলোকে আহি তেওঁলোকক উষ্ম আদৰণি জনাব। India government, Assam government, ilitum song song bong he. Laso accord abang ke non pini ne mane ne hangjo. Sitame labang ke laso mane alam ke. Lake akimi nelitum kachini ateng te lake mesen sana si Karbi aphan, Karbi akhei aphan pini nahok te di pu nelitum aphan te. Kadokave MLA ta longpon, la draft ta longpon, la kata ketok. Oh, kita atum aphan ke ada itum kosong, mention ko he dia. Recommendation aphan ke India government, Assam government, lapen la Karbi Anglong Autonomous Council sita pen. Boreng Warsai. Boreng Warsai alam ta dak do. Boreng Warsai ta dak do. Alam la. Sitame lason kong sen mane itum ke arta do, mane itum ke Jupiter coalition kami ta do, lahai, lahai. Pamilai ko hela. Government atum pamilai ko, authorities atum pamilai ko, lasonsi kuma ham dong, kuma ham dong kejok dunji alang itum klem. Nelitum kong, sikoyon thom pen ECC MLA doji, Joint Monitoring Group do nelitum meeting do herji. La, ili an ke, kechokji an ke hadak nelitum support bom bom la, kin pen implementation pensi bor-ipo pu alang ta promise nangji. Lasi la partnership ko ada kesong selam tom. Saputa jing sa. La implementation alam abang nelitum pen alangtum aphan, India government aphan penang an explain lo he. Lake arji ta dingpiklo, la abang ke implementation si ke, solam ma chuni lo, lapen alangtum akesung dolang ni, alangtum napu abang ke, alangtum la Karbi Anglong Autonomous Council Authority atum pen alangtum lahai alam ta chingki pon. Aru la implementation si dia ko sinani ne no lo. Ini ne hangjo hanghai ta do he. Ante nangtum asong pen laso ke akemang kado clear ji ba ma latum? Lake ingtonte, ingtonte lake. Nelitum aru ladak pusi aru mission ta chewa, kosong pen tong rat dolong, MLA, rat dolong nelitum. Nelitum nang ini kita nang ini kachirap ini, ini lahai kachirap kachitudun nang itu ber ini to sampai nang itu kan itu serta tu ko. Chirap chitu na, itu chiti ke la ke. Klem nangkok. Reservation pu alamthe ke abahak atum ba যিসকলে বুজি পোৱা নাই আমাৰ একৰ্ডখন, সেই একৰ্ডখন বুজি নোপোৱা লোকসকলেহে আজি কেইজনমান, পাঁচ ছয়জনমান যুৱকে কিবা কৰিছে, প্ৰতিবাদ কৰিছে তেওঁলোকে। আৰু নন এক্সিষ্টেঞ্চ, অস্তিত্ব নথকা দল সংগঠন কিছুমানে প্ৰতিবাদ জনাইছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। কিন্তু আজি ৰাইজৰ পৰা আপোনালোকে প্ৰতিপন্ন হৈছে, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইটো তেওঁলোকে গ্ৰহণ কৰিছে, চুক্তিখন গ্ৰহণ কৰিছে। আৰু আপোনালোকে আজি অগণন ৰাইজ দেখি পেলাই ইয়াৰ পৰাই অনুমান কৰিব পাৰি যে চুক্তিখন গ্ৰহণ হৈছে কাৰ্বি আংলঙত। আৰু দুই এটা মানে এই কিবা হৈছে, প্ৰতিবাদ জনাইছে তেওঁলোকে, সেইখিনি হৈছে। এইটো শান্তি নিবিচৰা মানুহবিলাকে এইখিনি কৰিছে বুলি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। যিবিলাকে ইমান শান্তি কাৰ্বি আংলঙত স্থাপিত হৈছে, সেই শান্তিটো তেওঁলোকে বিনষ্ট কৰিবলৈ আৰু শান্তি পৰিৱেশটো তেওঁলোকে নষ্ট কৰিবলৈ এইখিনি কাম কৰিছে কিছুমান। আৰু তেওঁলোকৰ ৰাজনৈতিক স্বাৰ্থ মুনাফাৰ আদায়ৰ কাৰণে এইখিনি কৰা হৈছে। আৰু এইটো সম্পূৰ্ণ ভাৰতৰ বিৰোধী, ভাৰত সংবিধানৰ বিৰোধী বুলি আমি ক'ব বিচাৰোঁ। কিন্তু এইটোৱে ক'ম, এই চুক্তিখনৰ যোগেদি কাৰ্বি আংলঙৰ সৰ্বাংগীন উন্নতি হ'ব। আৰু চাওক, ইয়াৰ উপৰিও কাৰ্বি আংলঙৰ সৰ্বাংগীন উন্নয়নৰ বাহিৰেও কাৰ্বি আংলং পাহাৰীয়া জিলাৰ বাহিৰত যিখিনি বসবাস কৰা কাৰ্বি ৰাইজৰ বাবেও মানে অনুসূচিত জনজাতি, অনুসূচিত জনজাতি যিটো মৰ্যাদা, সেইটো মৰ্যাদা তেওঁলোকে পাব। আৰু ইয়াৰ উপৰিও ভৈয়াম কাৰ্বি কল্যাণ পৰিষদ তাত গঠন কৰা হ'ব। আৰু সেই যোগেদি পাহাৰৰ বাহিৰে থকা কাৰ্বি সম্প্ৰদায়সকলৰো সকলো দিশতে সৰ্বাংগীন উন্নয়ন হ'ব বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। গভৰ্ণমেণ্ট আৰু আছাম গভৰ্ণমেণ্ট আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল যিখিনি বিষয়ববীয়াসকলে আছে, তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, সেই প্ৰতিশ্ৰুতি মতে চৰকাৰে আখৰে আখৰে পালন কৰিব আৰু সম্পূৰ্ণ সমাধান কৰিব বুলি আমি আশাবাদী। আৰু আমি যিকেইটা ছয়টা সংগঠন যিকেইটা আছে, আমি সেইটোৱে আশাবাদী আৰু সেই পূৰণ নোহোৱালৈকে আমি কাম কৰি যাম আৰু সহযোগ কৰি যাম। ধন্যবাদ, কাৰ্ডম। Non malomso apor aphan birta mungton ponsinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Deopani College for higher secondary and degree courses at Santipur 785602 Karbi Anglong, affiliated to ASEC for higher secondary level and Assam University Silchar for degree level. Admission open for the session 2021 and 22, only for arts stream. Offer honors in political science and sociology. Also our special features, dedicated and experienced faculty, excellent library for students and teachers, reasonable fees, large campus, educational tour for students. Lake National Highway 39 adung, Borpathar Police Station adung si dolo. Labangso Deopani College lake 1st August 2009 aningkan si pangcheng. Pangchengdet pen non abang ke result mepik. Pining HS second year along tame first division bang throk, second division bang throksikep, third division 56 cent percent lo pass. Pen ladak abang ke excellent library do, experience faculty do, lapen degree labang ke major ka-offer lake political science lapen sociology. Lasi dak abang ke nelitum quality education kipi aphansi nelitum bor-ilo. For more information, call 6001574029 or you can call 7002769155. Hurry, grab your seat. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong Kheroni Kopili College adung kacheleng atovarpi along Chiti niphai pho aningve ongdung athengpi kapakrep abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Kopili College adung malom kacheleng atovarpi along pangthek thekthe atum thengpi arong pisi tovar rangkha thiplo. Pherangke atum birta kelongdun ateng ke, songphli asong atum Delhi rongsopi along lamton kachetok along Article 244A kavedet ajoksi lason keklempon pusi honthelo. সঁচা ভাবিবলগীয়া কথা। এতিয়া নৰ্মেল চিটুৱেশ্যনত কোনে কি ভাবি পেলাই এইটো কৰিছে আমি গম পোৱা নাই। আমি ৰাতিও বৰ্ডাৰ ডিউটি গৈছিলোঁ। এই আমাৰ ষ্টাফখিনি আহোঁতে অলপ পলম হয়, কিন্তু কিবা এটা চিটুৱেশ্যন কোনে কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰীয়ে ক্ৰিয়েট কৰিব বিচাৰিছে, আমি এইটোৱে ভাবিব লাগিব। কাৰণ যিহেতুকে আমাৰ ইয়াত কোনো এটা চিটুৱেশ্যন হাই এক্সট্ৰিমলি লাইনত যোৱা নাই বা কোনো এটা বেয়া চিটুৱেশ্যন হোৱা নাই, এনেকুৱা নৰ্মেল পিচফুল টাইমত ফট কৰি কোনোবা কিছুমান দুষ্কৃতিকাৰীয়ে এইটো কোৱাটো সঁচাকৈ দুৰ্ভাগ্যজনক। আপুনি এনে কিবা সন্দেহ কৰে নেকি? সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিছে নেকি? তেনেকৈ সন্দেহ প্ৰকাশ কৰিবলৈতো কাকো নাই, যিহেতুকে এইটো নৰ্মেল টাইম চলি আছে। এইটো নৰ্মেল টাইমত আমি কাকো সন্দেহ কৰিব নোৱাৰোঁ। কিয় কৰিলে এতিয়া তেওঁলোকেহে গম পাব এইবোৰ। West Karbi Anglong Amri constituency keparlo non kethurmi arat saiklembang Imlang Lumpui pen Ronghang arong mate Karbi Umbormon along amethang ajakong pen kerap kapajirpon abirta nonjong pherangke Piratani pen birta nangpale. Rat saiklembang Imlang Lumpui amethang ajakong pen Karbi Umbormon arong along keboidet ahemtun atum aphan sang lapen kove arong keron padodam. Karbi Umbormon arong lake EM barim Rangdang Teron arong lo. Kedamtang arni sitame Imlang Lumpui pen non ason Bormarjong lapen Sikdamakha arong along keduk kelak atum aphan sang pen danglok ason ason akerap kepajir asai kedeng padoponlo. Non kevangji arni Rapadang, Rongphelang lapen Mokoba arong along sitame non ason thakthak asai kedengponji aphan pherangke aphan than pachinipon. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton poiklo, dome thakme, kurvangthu.